hanya hai te kaisa kirima sisa patimung pati juka hanya hai bihik nijini hamjama chwlai bai miluo nijini bwsanya bwthar juka kajagmani matra 15 din chuku 15 din ni bisingo no borok haiar paiui bwsanya guli kogui bwtharka tai bwtharnai no supari rang rwkha 1 lakh amobo kajagmani mwkhang phunukmani mu dikhani rang rwui bwsanya bwthai rwkha hanya hai tesa kirima sisa patimung pati juka Uttar Pradesh Meerut ni patimung hai. Uttar Pradesh Meerut ni Surat no 15 tukura khaiui cement no galugui bwtharmani nijini bihik muskan tai hamjagom chwla sahil ani use pura Bharat no wanarwmani bahaikhe nijini bihik ba nijini bwsai no amsuk kirima sisaka bwtharwi manhwnwi. Amo se mwtui hai patimung hanya hai tesa patiui thangka hanya hai bihik nijini bwsai no bwtharwjao kha. Hanya hai patimung patika Uttar Pradesh ni orayao saimangkha kajama kwtal bihik bwsai no bwtharwkha hwnwi kajagmani matra 15 din chuku bwsai no borok paiui rang rwui bwsai no guli kogui bwtharwkha hwnwi kaisa news koktoma tabuk hanya hai kachaui faijukha haikhe salainai o patimung bahai patika naitong din rok ani channel no paiya. Hingka khe patimung thai wngkha Uttar Pradesh ni no orayao saimangkha Dilip mungui khoroksa chwla tai Pragati Yadav mungui khoroksa purui kajakmani thangnai 5 March ni dino kajikha hwnwi koktomao chung saimangkha tei saimangkha kajakmani 15 din ni bisingo no bwsai Dilip no borok paiui hire khaiui bihik Pragati bwtharwkha hwnwi hingkhe bihik tamoni bagui bwsai no bwtharwkha. Hingka khe chung saimangkha je bihik Pragati kajikhe swkang khoroksa chwla bai hamjakmani hwnwi o hamjakma chwla wngkha Anurag Yadav mungui khoroksa chwla bai borok khoroknwi hamjaklangmani 4 bochor kintu Pragati no jephru buma buphachang o Anurag bai hamjago hwnwi saimangkha khe buma buphachang gosinai maliya amoni bagui Pragati no borok kubun chwla Dilip bai kaiui rwkha yang Pragati ni bokhorgo kaisa plan faikha bo bini hamjakma chwla Anurag bai milugui kaisa plan swnamkha borok plan swnamkha je Dilip wngkha kaisa ବ୍ୟବসায়ী karibari hingka khe jodi no borok Dilip no hire khaiui borok paiui jodi no bwtharwi mankha khe ulo Pragati video wngmani pore bwsani rang ri jaga sompoti joto hasil khaimano hwnwi no borok kwnwi Pragati bai bini hamjakma chwla Anurag milugui plan swnamkha je Dilip no bongni lama ni nonani amoni bagui khoroksa borok bwtharnai no suta no hire khaikhe rang 1 lakh rwui. Saimangkha Dilip no ringui twlangmani pore kaisa kheto o khe guli kokha hwnwi guli kokmani pore a guli koknai rok hwnkhe kharwi thangkha ayang Dilip hwnkhe guli nangjagui aro no kwlaiui tongkha ulo bini khorang khwnaui bono hospital o twlangui checkup chikitsa khaimani pore salani pore hwnkhe Dilip ni langma chokha hwnwi koktomani bisingtwi saimangkha hingka khe norok nugui mankha na oro bo tei kaisa mwtui hanya kirima hisasa patimung pati thangkha khoroksa bihik kajagmani 15 din chuku nijini ashik hamjakma chwla bai milugui hanya hai kaisa bwsai no bwtharwmani mangpili hingka khe norok ani o video no chajakha khe like subscribe share khadi mwtui hai teibo kotal kotal video rok manani bagui.